My people, una no see God? Dem think say our beautiful Queen May no get anybody. God dey for this woman. No be say e no get people, people nyapatara for inside. Just that they just dey look Pete Edochie people, even Yo Yo Yo, make they amend their ways. But they no amend their ways. They continue to dey do more and more. My people, another tori don yawa again o. As e just dey reach my table, I, May Edochie uncle, come comot for im own village, come waka. E no even call May o. E no even let am know say im dey come. Na that one we dey call surprise visit. Na so e just carry himself o. E say e wan go see im dear daughter. E say because anytime wey e just dey call this im daughter, sometimes e go pick. If e pick, e go say, "Uncle, im dey fine, e dey very, very okay." I, my people, before I jump enter this matter, when e dey reach my table, I greet all of una according to the time. Right now, now, my people, as May uncle come reach o, una know say everybody wey May dey with before, especially all those old security people, May don already give them say make dem waka their own, because she right now, now, she no trust anybody again, and she no want any wahala for her side again, because everybody now na suspect. Yo Yo Yo, Pete, all of them, they are all suspects to her. Right now, now, as the uncle come reach there, imagine, my people, security people no open for am o, because dem too, dem dey fear, dem no want anything may wan happen to their madam. No be small thing o. So na the security come run kitikiti, e come run katakata, come go tell say, "Ah, May, dem see one old man dey outside o, say im dey look for am o." May come shock, May even think say maybe na all this Pete and im gang. Una know say Pete don first hala Ajah Mansion. Dem don go there, all to say dem wan go beg our beautiful Queen May. E don even carry im kingsmen too, even go there unto say e wan go beg. So she come dey think say maybe say, ah, na dem come again o. Na im the security say, "No, no, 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 no. The person wey you see for there na only one man. Nobody follow am. The man just carry bag, im say im wan see am. E even make sure im native name." Ah, na that one May come shock say na person wey im know am reach house na im be this. My people, no be small thing o. As May just come out, when e see this im uncle, na so she come jump up, come dey embrace im uncle. She come dey very, very happy, but that emotion of how Kabili take kpai, e come still dey go through her. As im uncle come see am, im uncle come say make e calm down, say everything go dey okay. No be small thing, my people. Hey, hey. Right now, now, na so May come carry im uncle, all of them come go, come begin go dey yarn something. Im uncle come begin put matter for ground, say anytime when im call am, im dey always dey tell am say everything dey okay. E say, but im body just dey do am somehow. Im body no let am stay stay at all. Na im make am say im need to come check on im daughter. Im need to know how im daughter dey fare. No be small thing o. Na im May come talk say, ah, e just dey try to put in her body together. And una know this our beautiful Queen May, she no dey talk o. No be person wey do chun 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 chun. Na person wey get sense, person wey dey very, very intelligent, person wey im mouth no dey run like tap at all. Her mouth no dey run at all, my people. But right now, now, im uncle come dey talk say, ah, at least make she dey talk. Make she dey talk come out, say person wey talk come out, na dem fit help solve im problem. My people, no be small thing o. So na im May come begin dey yarn im uncle something, say, ah, why im be say im dey very, very careful, say a lot of Pete, Yo, all of them dey always dey come im house. Kai, my people, when im uncle hear this one, na so im uncle provoke o. Im uncle say, ah, wetin dem come dey find for im own house? Why after all wey dem don do to im own daughter, say na im dem come still dey come this house dey waka dube. Na im the man provoke say im no wan see dem again. Say right now, now im be think say im go stay 1 week, say because of dem, whether dem go come again, im go stay more days join am. Hey, hey, this one no be small thing o. Yawa don full everywhere o. Na so May come even dey look im uncle. Im uncle come dey tell May say make e calm down. Say, ah, person wey don kpai, e don kpai. No tears go fit bring am come again. My people, una know mother now. That thing na emotion. Person wey don kpai, e don kpai. Yes, we all know, but that thing no go fit clean comot for e heart. E don already dey. Even years, years to come, e go still dey remember say, "Kai, na my pikin be this before. Oh, na my pikin na do the, oh," if you go even mention im name, he say, "Kabili dey here now. Oh, na him for do this one." So that thing don already dey, except say the person na e no go feel about im own pikin. My people, una know wetin I use that word take mean. Some people no get conscience, they no even care. Na that kind person, you know say the person na the person be, or the person na Jezebel. My people, my correct, correct people, my kings and queen. Na so the uncle come yarn matter o. He say, "Ai," he say, "wetin all these people do im own daughter?" He say he no happy at all. He say, "Which kind family be this Pete Edochie people?" He say, even the Pete, he na elderly person o. Na im uncle dey yarn this one now, my people. He say elderly person wey no even use sense take handle matter. At the end of the day, he say e come cause kirikiri, cause katakata for im own pikin. They no even care about their pikin feeling. He come talk, he say im pikin dey even for village come dey tell am wetin dey happen for social media. Ha! My people, make una hear something. No be small thing o. He say, ah, he come shock when they come dey tell am say, "Ah, papa, see this man wey he marry our aunty, see o, see wetin he dey do for social media." Na him begin dey yarn our beautiful Queen May. Our beautiful Queen May come dey say, "Ah, papa, na different different thing na him come dey happen o." Say, ah, the man wey he marry don change to something else for everywhere. Na him the man come talk say na that woman na him just dey use him brain. He don even sit down on top of him brain. He don even dey use him brain take dey clean bum bum. No be small thing o. Ah, na him the uncle say na the man allow the woman to use him head. Say which kind man be that one? Man wey no get sense, wey no even feel for him own children. He no even feel for, he no even get emotion for him own wife. If at all say him don dey with that wife again, him uncle no just dey happy at all when he begin dey talk to our beautiful Queen May concerning all this matter. And he come still talk say, "Ai, how man pikin go kpai for that years? At the end of the day, the man no go even consider that pikin. He no even consider the wife. He no even still consider the children wey still dey alive. He just begin dey do him own thing dey go. He just dey feel happy. He just feel say everything wey he dey do dey right." Na him uncle come talk say if they born them well, he wan see any of them for this Ajah, make dem come meet am. Say he go tell them say khaki e no be leather. My people, no be small thing o. Our beautiful Queen May uncle don vex. He don vex because he say he no happy for the situation of things. He no happy dey see him own daughter the way he take meet him own daughter. He say right now, na so him daughter come be. So him daughter come dey think about a lot of things. He dey try to calm her down, but e no dey easy. My people, no dey easy o. Una know wetin I dey talk. Person wey e pikin sef, him dey pregnant for 9 months, you know wetin him carry na? E no dey easy, no be jeje, no be children own. Talk less of say the person don reach 16 years, na na say e no go think am, e go feel am. Na only if the person sef, e no get brain, e no get sense. My people, na all these things so na our beautiful Queen May come begin dey tell him uncle, na him uncle come say everything go bounce back again, and she go come stand to her feet. No be small thing o.